Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Teman-teman, di readingan kali ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, iaitu sinar pesonamu menurut mata si dia yang mencintai kamu. Teman-teman, di topik bacaan kali ini kita akan cuba menarik energi seseorang yang cukup terpesona dengan dirimu. Ada kata-kata yang telah pun terungkap hanya dari pandangan matanya ke kamu. Nah, walaupun bibirnya tidak mengutarakan kata-kata itu, kamu sudah cukup memahami melalui lirikan matanya sahaja yang hanya terpaku pada dirimu. Okey guys, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Seperti biasa, general reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang positif sahaja dan singkirkan yang negatifnya. Baik teman-teman, kita akan mulakan dan kita cuba tarik energi si dia dahulu ya. Energi seseorang yang matanya hanya terpaku kepada dirimu. Seseorang yang cukup terpesona dengan diri kamu ya. Kita akan lihatkan energi si dia ini. Siapakah dia? Seseorang yang cukup terpesona dengan dirimu. Ada satu kad yang terloncat di sini ya, Queen of Pentacles. Orang ini merupakan seorang sosok yang cukup penyayang teman-teman ya. Ada kesetiaan daripada si dia, tetapi jikalau dia ini sangat sibuk, dia cenderung mengabaikan kamu ya. Terlalu fokus dengan pekerjaannya. Orang ini ada kalanya sukakan waktu kesendiriannya dan dia cukup fokus dengan apa yang dia lakukan. Beberapa di antara dia ini banyak dibantu oleh keluarga, seorang yang sangat rapat dengan sosok ibunya, tetapi dia berjiwa cukup penyayang. Nah, banyak yang dapat kamu pelajari teman-temannya daripada orang ini. Dia juga seorang yang cukup dermawan. Jikalau kamu memerlukan bantuan ya, dia tidak akan segan silu untuk memberikan kamu bantuan walaupun mungkin dirinya juga sederhana seperti kita, tetapi dia akan cuba membantu ya sebanyak yang mungkin. Nah, orang ini cukup setia, cukup fokus ke arah kamu. Tetapi saya menangkap juga ya seseorang yang cukup suspicious. Banyak keraguan di hatinya terhadap kamu. Seperti contoh ya, apakah kamu ini benar-benar mencintai ataupun kamu sebatas ya having fun, hanya ingin bersuka-suka dengan dirinya. Nah, seperti itu ya. Tetapi dia seorang yang cukup rajin sekali teman-teman ya. Pandai mencari uang. Jikalau dia seorang ayah ataupun seorang ibu ya, seorang sosok yang cukup penyayang terhadap anak-anaknya, cukup menyayangi anak-anaknya, cukup menyayangi keluarga, cukup menyayangi anak-anaknya, cukup setia ya jikalau dia ada pasangan. Nah, jikalau dia masih lagi single, dia memang seorang yang cukup cerewet. Nah, ini ciri-ciri orangnya ya. Kita akan lihat lagi dari segi usia teman-teman ya. Sama umur dengan kamu atau mungkin ya lebih tua, seperti itu ya. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang ingin bergerak jauh lebih maju daripada keadaan dia sekarang. Nah, orang ini tidak berpuas hati ya di mana dia sekarang. Seperti seolah-olah mungkin ya ada kalanya dia merasakan dia sangat berjauhan dengan kamu. Sama ada ini hubungan long distance relationship ataupun dia kurang puas hati dengan posisi dia sekarang. Dia ingin seperti memperbaiki lagi supaya ada kemajuan, ada progress ya di dalam hidupnya. Tetapi ada kalanya dia seperti menimbang-nimbang. Apakah dia patut maju atau mundur akan sesuatu yang ingin dia lakukan. Nah, bersebelahan dengan Queen of Pentacles ini menunjukkan seseorang yang tidak suka dikekang. Kebanyakan daripada dia ini ya teman-teman ya agak lucu ya. Ketika driving, memandu ya, tidak suka menggunakan tali pinggang itu. Dia memang tidak suka being strapped on the seat ya. Tidak suka dikekang, sangat sukakan kebebasannya dan selalunya akan bertindak sendirian. Nah, orang ini cukup berjiwa petualangan, suka travelling. Nah, mungkin pekerjaannya sekarang seorang businessman, businesswoman ya, mungkin dia banyak travelling, keluar daripada pulau ya, pergi ke kota ataupun merantau ke negara orang.
Beberapa di antara kamu jelas terlihat ya, masih menantikan sebuah pertemuan dengan orang ini. Mungkin kerana kamu merasakan ini hanyalah hubungan sebatas di social media, masih belum diberikan kesempatan untuk bertemu. Nah, seperti itu ya. Kita akan lihat lagi. Orang ini juga tidak suka ya jikalau kamu cuba menghad pergerakannya. Tetapi dia tetap mendukung kamu sehinggalah detik ini masih ada perasaan yang sangat kuat ya, sangat tertarik dengan kamu. Nah, ketika dia begitu tertarik dengan kamu, dia tidak akan segan silu mengekspresikan ini. Seperti datang memeluk kamu ya, memberikan kamu pelukan, memberikan kamu ciuman ataupun bersalaman dengan kamu. Nah, walaupun mungkin diperhatikan oleh orang banyak, dia seperti tidak akan membiarkan situasi ini menghalang apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu. Nah, orang ini cukup terpesona dengan kamu, maka dia tidak akan segan silu ketika mengekspresikan ini kepada kamu. Orang ini cukup mendukung kamu ya, dia memberikan kamu kebebasan, cukup mendukung dengan apa yang kamu ingin lakukan. Ada beberapa di antara dia juga seperti menyarankan ya, agar kamu bergerak dari posisi kamu sekarang. Jika kamu ingin progres, ingin memajukan diri, dia tetap akan mendukung. Sentiasa ada buat kamu. Masalahnya apa? Hubungan kamu dengan orang ini tidak konsisten. Kerana dia seorang yang suka menyepi, suka bersendirian, ada kalanya datang dan pergi. Nah, begitu ya. Nah, ada kalanya tindakan si dia kepada kamu ini juga cukup terburu-buru. Nah, ketika kamu mungkin ya ingin bertemu selama 1 jam, 2 jam, dia mungkin hanya dapat bertemu dengan kamu 30 minit. Nah, begitu ya. Tetapi dia tetap datang dan pergi. Cuman perhubungan ini seperti tidak konsisten. Orang ini cukup terburu-buru ya ketika dia ingin melakukan sesuatu. Nah, ada beberapa di antara kamu yang berdiri dengan seseorang yang dalam lingkungan 30-an ataupun 30 ke atas. Seperti itu ya. Nah, mungkin ada yang bersiul kuda di sini, sama ada kamu yang bersiul kuda ataupun orang ini bersiul kuda, seperti itu ya. Di sini ada Queen of Cups. Seorang yang dikenali oleh ramai orang kerana sikap ramah dan mesranya. Dia sentiasa berbaik-baik dengan semua orang. Mungkin juga menghormati keluarga kamu, ibu dan ayah kamu. Mungkin ada ibu dan ayah kamu yang cukup menyayangi dirinya. Tidak kira lah ya, sama ada kamu sudah mempunyai ikatan ataupun tidak, keluarga kamu cukup menyukai dia. Dia pandai mengambil hati orang tua. Dia bersikap sopan dengan semua orang. Seseorang yang akan mendengarkan kamu, memberikan kamu support walaupun ada kalanya ya, mungkin ya jikalau katakanlah energi si dia ini menyakiti kamu, tetapi seperti pada waktu yang sama ya, dia juga mendengarkan kamu, seperti itu ya. Seorang yang cukup penyayang, pendengar yang baik. Ada kalanya ya, sikap kelam kabutnya membuatkan dia kacau bilau. Banyak yang difikirkan. Seperti seseorang yang tidak tentu arah dan tidak tahu apa yang perlu dilakukan dahulu. Nah, di sini, this is where di mana kamu memainkan watak yang cukup penting dalam memberikan dia seperti sebuah guidance ya, apa yang perlu dilakukan dulu, memberikan dia bimbingan. Itu maksud saya, teman-teman ya. Ada kalanya dia seperti rasa insecure dan ada kalanya dia merasakan kesepian, keseorangan, banyak yang dia fikirkan. Nah, walaupun hubungan kalian ini on-off, tetapi dia seperti sangat memerlukan perhatian kamu. Dia merasakan begitu kecil hati ya, jikalau kamu tidak menghiraukan dia, jikalau ada sesuatu yang berlaku, ada sedikit insecure di hatinya. Nah, kita akan lihat lagi ya. Saya juga menangkap orang ini ya, sangat rapat dengan seorang sosok perempuan tua, teman-teman. Saya tidak tahu ya, menangkap energi dia sangat rapat dengan sosok seorang perempuan tua, sama ada ibunya ataupun makciknya atau mungkin kakaknya. Atau pada waktu yang sama ya, jikalau kamu seorang wanita yang menonton. Saya merasakan kamu juga agak lelah ya, kerana kamu berdiri dengan seseorang pria yang jauh lebih muda dari kamu, yang sering membuat kamu kepikiran terus. Sukar untuk kamu mengendalikan seorang pria ini yang jauh lebih muda dari kamu. Nah, ada sedikit energi itu ya. Maksudnya kamu wanita yang menonton ini adalah wanita yang cukup matang, sudah berusia, dan kamu berdiri dengan seorang pria yang masih lagi ya, ingin ke sana ke sini ya, tidak mahu dikekang. Nah, seperti itu ya. Banyak yang ingin dia kejar. Nah, di sini teman-teman ada the world. Seseorang yang menganggap kamu ini ya, memiliki dunia yang cukup berbeda dengan si dia. Baik dari segi status, perbedaan agama, perbedaan usia dan sebagainya. Sebentar teman-teman ya, saya baru perasan ya perlu blok gambar ini.
kerana YouTube tidak mengizinkan ya saya memperlihatkan gambar-gambar yang seperti ini. Kalau seorang wanita, lelaki yang tidak mengenakan pakaian ya, ini tidak dibenarkan. Ada long distance relationship ya di antara kalian di sini ya, jelas terlihat ya, hubungan jarak jauh, mempunyai dunia dan persefahaman yang cukup berbeza. Mungkin ada beberapa di antara dia ini sedang berada di luar negara. Mungkin sudah lama, mungkin dia orang kita, tidak semestinya seorang foreigner. Mungkin dia seorang foreigner. Jikalau dia orang kita, dia mungkin sudah lama ya bekerja di luar negara, maka cara dia berfikir, cara dia mengaturkan sesuatu itu agak berbeza dari kamu. Seperti agak terpengaruh ya dengan budaya luar, maka cara dia berfikir dengan kamu ini ada sedikit tidak selaras, begitu teman-teman ya. Tetapi orang ini saya merasakan cukup tertarik dengan kamu. Walaupun ada perbezaan, entah mengapa ya, pada waktu yang sama saya merasakan beberapa di antara kamu sedang bertungkus lumus memperjuangkan hubungan ini. Hubungan yang on off, hubungan yang mungkin ya seperti, how to say this ya teman-teman, sebentar ya. Saya perlu ambil kertas yang baru ya, mungkin glue ataupun gum di kertas ini ya sudah mulai luntur ya, seperti itu. Okey, ini cut the world teman-teman ya. Seseorang yang menganggap kamu seperti dunianya. Orang ini mungkin ya ada sedikit indikasi yang menunjukkan pernah berkongsi dunianya dengan kamu. Ada energi mantan di sini. Ada beberapa di antara kamu seperti saya katakan barusan tadi ya, bertungkus lumus memperjuangkan hubungan ini. Mungkin ya merasakan hubungan ini sukar untuk diteruskan, banyak halangan. Kamu juga sendiri ya tidak tahu sama ada hubungan ini sudah berakhir ataupun ada sesuatu yang berlaku yang akan membuka lembaran baru untuk kalian. Seperti itu ya energi yang saya tarik di sini. Bottom of the deck ada 8 of Wands ya. Hubungan yang tidak tahu ke manakah arah tujunya, sudah cukup lama berjalan ya. Tetapi salah satu di antara kamu di sini mempunyai perencanaan jangka panjang dengan orang ini. Mungkin ya beberapa di antara kamu baru saja dikabari mendapat berita, ataupun orang ini berkunjung mengabari kamu, ataupun kamu baru saja membuka blokir ya. Mungkin selama ini kamu mungkin mengurangkan komunikasi, tetapi akhir-akhir ini kamu seperti membuka blokir untuk berkomunikasi dengan si dia. Atau ada sedikit indikasi sama ada dia yang akan datang atau kamu yang sedang membuat perencanaan untuk pergi bertemu dengannya. Mungkin pergi travelling ya ke negaranya, di mana saja dia berada, dan kamu masih lagi meragukan perjalanan ini, travelling ini. Ada sedikit energi yang seperti itu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih lanjut ya. Mengapakah dia begitu terpesona dengan kamu? Ini soalan utama ya. Mengapakah mata si dia ini begitu terpaku kepada dirimu? Mengapakah dia begitu terpesona dengan kamu? Sebentar teman-teman ya. Mengapakah dia ini begitu tertarik, begitu terpesona, teruja akan dirimu? Walaupun tanpa berkata-kata, hanya melalui lirikan matanya, kamu sudah cukup memahami ya, bahawa dia sangat tertarik kepada kamu. Wow, ada 2 kad yang terbuka di sini. Okay, let me see. Kita bacakan kedua-duanya sekali ya. Salah satu adalah, wah, begitu sukar untuk melihatkan tulisan ini. Sebentar teman-teman. Wah, maafkan saya teman-teman, saya masih gagal untuk melihatkan tulisan ini dengan baik ya. Kita baca yang ini dulu ya, embrace what is. Okey, dari sini ya, saya perhatikan ya. Sebentar ya, saya akan menggunakan lampu. Saya perhatikan orang ini, caught the too good and true. Okey, begini teman-teman. Orang ini merasakan kamu ini cukup menarik sekali. Kamu ini bukan saja menerima seadanya. Kamu menerima ya, kelemahan, keburukan, kekurangan daripada si dia ini. Ya, dan dia juga merasakan kamu ini berjiwa sangat penyayang. Apa pun yang diberikan kepada kamu, kamu hanya akan terima.
Kamu lebih melihatkan kepada sikap si dia, ya, tanggungjawab si dia kepada kamu. Nah, ketika kamu bertemu dengan orang ini, kamu merasakan jiwa kamu ini menjadi satu. Kalian berdua ini ketika ditemukan, kamu merasakan jiwa kamu ini seperti menjadi satu. Nah, perasaan yang sama turut dirasakan oleh si dia. Kamu menerima dia seadanya dan dia juga merasakan kalian ini seperti dua jiwa yang bersatu. Ada kalanya dia cukup seperti mengalami kesukaran, ya, untuk menerima hakikatnya. This is too good to be true. Seperti ini terlalu baik untuk dijadikan sebuah kenyataan. Dia tidak menyangka, ya, yang kamu akan menerima dia seadanya. Kelemahan dia, kekurangan dia. Dan kalian berdua ini ketika berbicara, ya, cukup nyambung sekali. Nah, jikalau ini mungkin hubungan sebatas di media sosial, tidak ada pertemuan, dia masih merasakan ini too good to be true. Sesuatu yang sukar untuk dipercaya, ya. Nah, apatah lagi jikalau untuk kamu yang pernah bertemu, ya, dia merasakan sukar untuk memahami, ya, orang seperti kamu dapat menerima dirinya seadanya. Maka dia cukup terpesona, cukup tertarik, khususnya ketika kamu berbicara. Nah, begini teman-teman, kamu sentiasa memiliki kata-kata yang tepat untuk mengambil hatinya, untuk memujuk dia. Kamu pandai mengambil hatinya. Perbicaraan, perbualan di antara kalian ini sentiasa menyambung. Ada saja yang ingin dicurhatkan. Dan dia merasa kamu ini terlalu baik untuk dirinya. Sukar untuk dia percaya, ya, bahawa seorang seperti kamu ini dapat menerima dirinya seadanya. Nah, saya letakkan kedua-dua kad di sini, ya, kerana terbuka dua-dua sekali. Kita lihat di pihak kamu pula. Apakah pula yang membuatkan kamu tertarik dengan si dia? Ketika dia begitu tertarik dengan kamu, the way you conduct yourself, cara kamu membawa diri kamu, ya, cara kamu mempresentasikan diri kamu, cara kamu berbicara dan sebagainya, kita lihatkan apakah pula yang membuatkan kamu tertarik dengan si dia. Di sini, ya, saya menangkap sedikit energi, ya. Orang ini merasakan kamu ini berbeza dengan cowok dan cewek yang lain. Kamu ini cukup berkelas. Nah, begitu, ya. Itu energi yang saya tarik. Seseorang yang tidak dia percaya yang akan menyukai, ya, perasaan yang berbalas. Seperti itu. Di pihak kamu pula, protect your boundaries. Nah, begini teman-teman. Kamu sangat menyukai dia kerana kamu merasakan orang ini cukup sukar untuk didapatkan. Orang ini mengajar kamu bagaimana untuk menjaga batasan. Nah, secara alami teman-teman, ya, secara natural, jikalau kita menyukai seseorang dan orang itu sering datang kepada kita, pasti, ya, kita akan bosan. Tetapi jikalau dia memberikan gambaran kepada kamu, dia cukup mencintai kamu, cukup terpesona dengan kamu, tetapi dia memberikan kamu gambaran seperti menjaga jarak. Nah, ini yang membuatkan kamu bukan saja turut menjaga jarak, tetapi kamu cukup terpikat dengan si dia. Kamu menyedari, ya, orang ini bukanlah seseorang yang begitu mudah untuk dimiliki. Nah, walaupun kamu tahu daripada lirikan matanya, dia cukup terpesona dengan kamu, tetapi dia pandai menjaga jarak. Dia tidak mahu terlihat seperti begitu tergesa-gesa mengejar kamu. Tetapi ketika dia bertatapan mata dengan kamu, dia tidak perlu mengutarakan apa-apa. Walaupun di sini kamu juga turut menjaga batasannya, dia mengajar kamu untuk menjaga jarak. Daripada lirikan matanya sahaja, kamu sedar orang ini cukup terpesona dan banyak yang dia inginkan dari kamu. Nah, di sini kamu lihat ada gambar beberapa ekor burung di sini, ya, yang mengindikasikan ketika ini, detik ini, kalian masing-masing seperti meragukan satu sama lain. Ada moment of anxiety, momen keraguan, dan juga ada kata-kata gosip yang sedang berjalan, ya, di sekeliling kalian yang kedengarannya tidak begitu baik. Yang membuatkan kalian seperti meragukan, ya. Sudah saya tarik dari energy Queen of Pentacles tadi, meragukan hubungan ini. Nah, mungkin ada gosip-gosip yang kurang mendukung, ataupun mungkin ada kata-kata orang luaran, ya, yang membuatkan si dia ataupun kamu terpengaruh. Nah, seperti itu, ya, akan kondisi kalian. Mungkin ada yang tidak menyarankan kalian bersama kerana mungkin ini cinta yang terlarang, seperti itu, ya. Tetapi kamu berdua di sini cukup menyukai satu sama lain. Nah, jikalau kalian sedang membatasi komunikasi, boleh dikatakan begini, ya, jikalau kalian mendiamkan satu sama lain detik ini, dia cukup susah hati, kamu juga begitu. Walaupun kalian seperti menjaga jarak, menjaga batasan,
Tetapi hati kalian ini ya sering menyeru-nyeru ya, memanggil satu sama lain. Kenapa? Kerana ada ketertarikan di antara satu sama lain. Bottom of the deck, unfurl a new beginning. Kalian disarankan oleh alam semesta untuk melakukan sesuatu yang baru. Nah, di sini ada dua energi yang berbeza. Jikalau kamu tidak mahu memperbaharui ya sesuatu ini dengan orang ini, mungkin kamu merasakan ini hubungan toksik, hubungan yang tidak ada kesudahannya, mungkin kamu disarankan untuk membuka lembaran baru, membuka hati kamu untuk orang lain. Tetapi jikalau kamu masih mengharapkan si dia, mulakan sesuatu yang baru. Cuba mendamaikan situasi dengan berkomunikasi duluan, seperti itu. Nah, ini gunakan kebijaksanaan kamu ya. Sama ada kamu ingin meneruskan hubungan ini dengan orang ini ataupun tidak. Nah, di sini tidak ada yang memaksa. Keputusan itu di tangan kamu. Gunakan kebijaksanaan kamu kerana tidak ada orang yang dapat memahami ya kondisi kamu kecuali kamu. Kamu lebih memahami. Ini general reading, teman-teman. Pembacaan umum. Baik, kita ke tema readingan hari ini ya. Kita cuba lihatkan dengan lebih mendalam. Mengapakah dia begitu terpesona dengan kamu? Hanya melalui lirikan matanya, kamu dapat merasakan orang ini cukup ya bersemangat, cukup teruja, cukup terpesona akan dirimu. Mengapakah dia begitu tertarik terhadap diri kamu? Walaupun ya mungkin ya dia sedang mengutarakan kata-kata yang biasa ya, mungkin sebatas perbualan sahaja. Tetapi kamu tidak dapat menafikan ya, ketika memandang matanya, ada sesuatu yang dikatakan melalui lirikan matanya. Seperti itu ya. You are pure magic. Wow, teman-teman, kamu lihat di sini ya. Orang ini begitu teruja, begitu terpesona dengan kamu kerana dia merasakan kamu ini a pure magic. Cukup berbeza dengan cewek-cewek ataupun cowok-cowok yang lain. Beberapa di antara kamu ya mungkin suka mengenakan pakaian yang seperti ini. Off-shoulder dress. Mungkin mempunyai rambut yang begitu panjang, rambut yang lurus seperti ini, suka menggunakan klip rambut ya ataupun hairband. Kamu cukup suka ya menggunakan dress, sama ada dress yang medium length ya, panjangnya sederhana ataupun cukup panjang, be it ya sama ada off shoulder ataupun tidak. Cukup suka menggunakan kain-kain yang lembut. Nah, di sini dia merasakan ya ini menunjukkan sisi feminin kamu. Dia cukup tertarik dengan rambut kamu yang panjang, rambut kamu yang lembut ya, dress yang kamu gunakan. Jikalau kamu berambut pendek, dia merasakan kamu you are a pure magic. Kamu ini seperti sebuah magic, teman-teman ya, yang dapat membuatkan dia seperti wow. Ketika dia memandang ke arah kamu ya, seperti mungkin ya dia sudah mengambil minuman alkohol ya, mabuk cinta seperti itu ya, tidak dapat mengawal emosinya. Dia begitu tertarik dengan kamu ya. Kita cuba lihat lagi, kerana ada sisi feminin di sini ya, yang dapat dilihatkan dengan jelas, sama ada kamu seorang wanita atau lelaki yang menonton. Align your intention with your action. Di sini teman-teman ya, kamu bukan seorang yang hanya berkata-kata. Apa yang kamu kata, itu yang akan kamu lakukan. Kamu seorang yang akan melaksanakan apa yang kamu katakan. Dan dapat dilihat dengan jelas melalui pandangan masing-masing ya. Dia dapat melihat ini jelas dengan mata kamu. Kamu seorang yang ada dua. Kamu akan melakukan sesuatu. Kamu bukan hanya sebatas ngomong kosong, tetapi kamu akan melaksanakannya. Ketika mungkin ya kamu merencanakan sesuatu dan kamu mungkin membincangkan isu ini dengan dia, tetapi kemudiannya mungkin selepas beberapa hari dia dapat melihat ya, kamu benar-benar melaksanakannya. Membuka lembaran baru, menghasilkan sebuah usaha yang baru, melakukan apa yang sudah kamu katakan. Di sini dia dapat melihat juga melalui mata kamu ya, kebaikan kamu yang menyerlah dari mata kamu. Dia dapat merasakan kamu ini orang yang cukup tulus ya, cukup jujur, seorang yang baik hati, tulus mencintai dirinya, dan apa pun yang kamu katakan kepada dia, dia dapat menarik aura ini dari mata kamu. Yang kamu ini cukup tulus ya, cukup jujur. Seperti kamu tidak membohongi si dia. Pure intention. Segala keinginan kamu itu terlihat dengan jelas hanya melalui memandang mata kamu. Orang ini dapat membaca kamu dengan jelas. Hanya dengan memandang ke arah mata kamu. Nah, dia cukup suka memandang ke arah mata kamu kerana dia merasakan kamu memiliki rambut, bibir, mata yang cukup cantik. Mata kamu ini seperti bersinar-sinar ya, ketika dia memandang ke arah kamu.
Mata kamu yang memberikan harapan seperti itu. Wow, trust your intuition. She's always right. Kamu mempunyai intuisi yang cukup tajam, intuisi yang cukup tepat. Berkali-kali ketika kamu memberitahu dia sesuatu berlandaskan intuisi kamu, dia mungkin cuba menepis, cuba tukar topik, tidak mahu mendengarkan kamu. Tetapi ketika dia pulang ke rumah, ketika dia bersendirian, ini menakutkan dia. Nah, mengapakah ini menakutkan dia? Kerana kamu memiliki intuisi yang cukup tajam. Kamu ini cukup amazing, teman-teman, seperti kad yang pertama. Bukan saja dalam hubungan percintaan, kamu mempunyai intuisi yang cukup tajam sehingga kamu dapat menangkap adakah seseorang ini bersikap tulus atau semata-mata ingin memanfaatkan kamu. Nah, jikalau ada kawan-kawan kamu yang iri hati, cemburu, mungkin juga ada sanak saudara, cousin sister, cousin brother yang cemburu dengan kamu, atau mungkin rakan-rakan seperjuangan di tempat kerja yang mungkin gosip cemburu, sakit hati dengan kamu kamu juga dapat merasakan ini di intuisi kamu. Nah, ini berbalik kepada kad yang pertama. Bukan sahaja intuisi, bukan sahaja kamu magical, mata kamu juga cukup tajam. Segala sesuatu di diri kamu ini seperti mempunyai pandangan yang cukup tajam, intuisi yang cukup tajam. Nah, ini ada kalanya menakutkan orang ini. Kerana ketika kamu memberikan saranan, nasihat, dia mungkin ketika itu akan menepis kamu Tetapi ketika saya sebutkan tadi dia pulang ke rumah, dia fikirkan kembali, wow, intuisi kamu ini memang cukup tepat sekali. Nah, apa pun yang kamu beritahu dia nasihat, petunjuk dan sebagainya, bimbingan. Selepas beberapa waktu, selepas beberapa hari, perkara itu terjadi. Nah, ini menguatkan lagi akan perasaan dia kepada kamu. Dia seperti mendapat petunjuk you are the one. Bukan sahaja dia terpesona dengan kamu, teman-teman bukan sahaja terpesona dengan kamu, dia mendapat gambaran bahawa kamu orang yang paling tepat bagi hatinya. Nah, ini ada kalanya intuisi kamu yang cukup tajam ini bukan sahaja menakutkan dia, tetapi juga turut menakutkan keluarga kamu, orang-orang di sekeliling kamu. Mata kamu cukup tajam, intuisi kamu juga cukup hebat. Nah, ini membuatkan dia cukup terpesona dengan package yang lengkap ini. Kita akan lihat lagi Dia merasakan kamu memiliki intuisi yang cukup hebat di sini Banyak yang dapat kamu rasakan tanpa dia utarakan. Your soul whisper love. Your ego shout fear. Nah, orang ini, teman-teman, dari kad ini dia dapat merasakan kekuatan dan kelemahan kamu. Dia tahu walaupun kamu mungkin mempunyai keegoan, tetapi apa yang kamu perlukan adalah seseorang untuk menyayangi kamu. Dia sedar itu dan dia cuba memenuhi ke arah itu. Seseorang yang cukup terpesona dengan kamu dia dapat melihat kelemahan, kekuatan kamu ini dengan baik. Mungkin kamu memberikan penampilan ataupun tampilan seperti kamu ini seorang yang cukup keras kepala, cukup ego, tetapi dia tahu dan sedar di sebalik semua itu, kamu merupakan seorang soul yang benar-benar looking for pure love. Kamu ingin dicintai, dibelai, disayangi. Nah, dia dapat melihat itu semua. Nah, seperti saya sebutkan awal tadi daripada kad ini. Kamu menerima dia seadanya, dia juga menerima kamu seadanya. Masing-masing dapat melihat apa yang diinginkan, dibutuhkan oleh satu sama lain. Nah, di sini ada keseimbangan. Nah, ciri-ciri keistimewaan kamu seperti pandangan kamu yang tajam, sisi feminin kamu, ketangkasan intuisi kamu. Nah, ini membuatkan dia cukup terpesona dengan kamu Orang ini cukup tertarik dengan bibir, bentuk bibir, mata kamu Dia cukup suka memandang ke arah wajah kamu. Cukup tertarik. Menurut dia, kamu ini cantik loh, teman-teman. Menurut dia, kamu ini cukup tampan. Menurut mata si dia Di sini, get creative and excited your imagination with wonder. Wow. Dia juga mungkin baru menyadari bahawa selain daripada kecantikan, ketangkasan intuisi kamu, ketajaman mata kamu, kamu juga merupakan seorang yang cukup berbakat. Nah, di sini teman-teman, mungkin kamu banyak bakat yang mungkin diri kamu sendiri belum discover, belum menemukan bakat-bakat yang belum terserlah ini.
Tetapi ketika dia memandang ke arah kamu, dia dapat menangkap bahawa kamu ini orang yang cukup berkebolehan. Kamu memiliki bakat-bakat yang unik yang kamu sendiri tidak mengetahui. Dia merasakannya kamu ini, tangan kamu ya seperti berupaya melakukan pelbagai perkara. Cukup kreatif, melukis, menulis, painting, menjahit, mengait, memasak, membina sesuatu, menciptakan sesuatu. Apa saja dapat dilakukan dengan tangan kamu. Kamu mempunyai tangan dan minda yang cukup kreatif. Ada kalanya kamu turut membimbing si dia ini. Nah, mungkin ya teman-teman kamu di sini mempunyai bakat-bakat yang terpendam. Tetapi mungkin kamu masih belum menyedari bahawa kamu memiliki bakat ini. Tetapi ketika dia memandang ke arah kamu, orang ini dapat melihatkan pakej yang lengkap. Dia menyedari kamu ini bukan orang-orang yang biasa. You are not normal, ya. You are not, maksud saya itu bukan normal, teman-teman. Kamu ini bukan calang-calang orang. Ada sesuatu di diri kamu, bakat kamu, intuisi kamu yang membuatkan kamu cukup berbeza dengan orang lain. Dan di sini dengan kehadiran Queen of Cups ya, juga menunjukkan ya, sama ada ini energi dia dan ataupun energi kamu ya. Kerana energi kadang-kala itu boleh terbolak-balik ya. Kamu mempunyai empath, velas asih. How to say this ya? Cukup peka dengan emosi orang lain. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya, sesuatu yang dia lihat di kamu. Stay away from drama today. Nah, kamu orang yang tidak suka akan sebuah drama. Kamu merasakan kamu mungkin ya menjalankan hubungan dengan seorang yang very dramatic. Kamu tidak suka drama, baik daripada orang yang kamu cintai, ibu ayah kamu, adik-beradik kamu, keluarga kamu, kawan-kawan kamu. Jikalau kamu merasakan mereka sedang berdrama, kamu akan pergi. Kamu cukup tidak suka menyampah di Malaysia ya, kita katakan cukup menyampah, tidak suka dengan drama. Jikalau kamu merasakan orang ini banyak dramanya ya, kamu akan walk away, menyendiri. Kerana kamu lebih suka berterus terang, tidak membuang masa, tidak melakonkan pelbagai watak untuk melengkapkan drama ini. You don't like this. Nah, di sini teman-teman ya, dia merasakan kamu ini cukup direct, cukup berterus terang, dan kamu memang tidak sukakan drama. Nah, ini yang membuatkan dia ya, seperti membuatkan sebuah penyimpulan terhadap diri kamu. Kamu ini orang yang cukup direct, tidak suka berpura-pura. Nah, semua ini ya, kualitas di diri kamu ini membuatkan dia cukup terpesona dengan kamu. Bottom of the deck. Mungkin dia juga merasakan ya, mendapat gambaran bahawa pasangan kamu sekarang, jikalau kamu memiliki pasangan ataupun jikalau kamu single, kamu sering dihadapkan dengan pelbagai drama. Dikecewakan ya di masa lalu dengan pelbagai drama dan alasan. Dan dia sedar ya, kini kamu seperti sudah menjauhkan diri kamu daripada semua drama. Maka mungkin ada persamaan di antara kamu dengan orang ini yang membuatkan dia begitu terpesona dengan kamu. Ask for help, it doesn't make you weak. Di sini teman-teman ya, saya merasakan ada perhubungan juga ya, seperti sebatas teman tetapi mesra dengan orang ini. Orang ini bukan saja menganggap kamu orang yang dia cintai, tetapi ada persahabatan yang baik di antara kamu dengan dia. Ada kalanya dia mungkin meminta bantuan kamu, dan ada kalanya mungkin kamu tidak akan segan silu meminta bantuan dia. Saya lebih melihat ke arah kamu ya. Kamu tidak meminta bantuan kerana kamu really need the help. Saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, mungkin orang ini meminta bantuan kerana dia mungkin benar-benar memerlukan bantuan kamu. Tetapi ketika kamu meminta bantuan, kamu tidak melakukan ini kerana kamu benar-benar memerlukan bantuan dia. Tetapi sebaliknya, apa yang kamu lakukan adalah kamu ingin membuatkan dia merasa dirinya itu strong, berguna. Kamu menjadikan meminta bantuan ini sebagai alasan untuk membuatkan dia merasa penting, membuatkan dia berasa berada di sisi standby untuk membantu kamu. Kamu seperti ingin berikan dia the feeling of, not the feeling of ya, a feeling good sensation. Seperti kamu ingin membuatkan dia merasakan begitu berguna sekali, sering membantu kamu. Kamu sengaja membuka peluang, meminta bantuan agar dia datang membantu kamu, agar perasaan feeling good itu dapat dirasakan oleh dia. Nah, seperti itu. Kamu sengaja melakukan ini. Saya menarik ini ya, energi ini dalam readingan kali ini. Nah, kalian berdua merupakan kawan yang cukup baik. Persahabatan yang cukup baik di antara kalian berdua. Teman-teman ya, saya ingin terapkan sesuatu di sini.
Saya tidak cuba memanjangkan readingan, tetapi saya lebih suka menerapkan sesuatu yang penting untuk kamu. Nah, jikalau kamu merasakan saya sengaja memanjangkan readingan, ampun teman-teman ya, maaf, itu bukan niat saya. Baik teman-teman, we will go on to the next level ya. Saya akan menggunakan tarot deck yang sama dan kita akan lihatkan mengapakah dia begitu teruja, bersemangat sekali ketika hadirnya kamu. Nah, kita akan cuba lihatkan ya. Sebenarnya teman-teman ya, jikalau ikutkan hati saya ya, saya juga turut bertanyakan, mengapakah saya bertungkus lumus ya, memberikan readingan yang panjang? Sudahlah, readingan ini tidak berbayar. It's not a personal reading ya. Tetapi masih ada ya yang ingin saya menyingkatkan. Nah, kalau boleh saya juga ingin menyingkatkan readingan ini ya ke 20 minit, 30 minit ya, supaya saya ada banyak waktu untuk kerja-kerja yang lain. Tetapi kerana di channel saya ramai yang tidak tahu ya, saya tidak menawarkan pembacaan peribadi berbayar. Maka saya luangkan sedikit waktu untuk memberikan kamu pembacaan yang selengkap mungkin. Okey guys, mengapakah dia begitu teruja, bersemangat sekali ketika hadirnya kamu? Queen of Wands, kerana kamu adalah orang yang dia inginkan. Dia cukup jatuh cinta, cukup tertarik. Jikalau dia menetapkan standard, you meet the standard. Begitu. Kamu menetapi cita rasanya. Dia cukup tertarik. Di sini jelas terlihat ya, perasaan yang saling jatuh cinta. Dan dia juga sangat suka kerana kamu seorang wanita atau lelaki yang cukup beraksi. Bukan sebatas ngomong kosong ya, tetapi kamu akan melaksanakan apa yang kamu katakan. Kamu ini cukup bersemangat, cukup passionate, cukup mempunyai keberanian ya, jikalau dihadapkan kepada kesukaran ataupun masalah. Nah, ini yang membuatkan dia cukup tertarik kepada kamu kerana ada sisi kebangkitan dari kamu yang secara tidak langsung menyemangatkan si dia. Nah, kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Kamu ini cukup charming teman-teman, cukup berkarisma, cukup beraksi, cukup yakin ya, cukup percaya diri. Begitu ya, dan kamu dapat menarik ya perhatian orang banyak, lawan jenis, just like that. Dia juga perhatikan teman-teman bahawa ada lelaki lain yang melihat ke arah kamu. Ada wanita perempuan lain yang curi-curi pandang ke arah kamu. Nah, seperti itu. Di sini teman-teman, Knight of Pentacles, dia sangat mencintai kamu, begitu teruja dan terpesona dengan kamu kerana sikap kamu yang cukup konsisten. Sementara dia tidak konsisten, kamu cukup konsisten. Kamu lakukan sesuatu itu ya dengan cukup baik. Cukup keprihatinan, cukup ketelitian. Kamu tidak kisah jika kamu lakukan sebuah tugas itu lambat, tetapi kamu lakukan dengan penuh tanggungjawab. Rajin bekerja, rajin berusaha. Walaupun penghasilan itu lambat, kamu tetap konsisten. Keep going, moving forward. Keep going on and on, begitu. Nah, ini yang membuatkan dia cukup teruja. Kerana sisi kamu ini tidak dia miliki. Orang ini kurang sabaran. Dia inginkan penghasilan yang cepat. Dia tidak mahu yang lambat-lambat seperti itu. Tetapi kamu, walaupun penghasilan itu mungkin slow, but you keep moving on. Kamu tetap ada semangat, keberanian untuk being very persistent ya. Persistent itu apa teman-teman? Tidak pernah mengenal arti putus asa. Kamu tetap bergerak, walaupun mungkin bergerak seperti kura-kura ya. Kamu tetap maju ke depan. Kamu mempunyai sikap konsisten yang tidak dia miliki. Nah, orang ini ada kalanya sukar membuat keputusan, agak pelin-pelan, insecure. Maka dia seperti menjumpakan opposite attract dengan kamu di sini. Kamu memberikan gambaran, jikalau dia menjaga jarak, kamu juga boleh menjaga jarak. Jikalau dia memberikan batasan, kamu juga mampu melakukannya. Jikalau dia terburu-buru, kamu cukup konsisten sekali. Nah, ketika seseorang ini tidak memiliki apa yang kamu miliki, yang tidak ada pada dirinya, itu yang membuatkan dia teruja, jatuh cinta dengan kamu. Jelas ya? Di sini teman-teman, kamu cukup konsisten, kamu mempunyai memori yang cukup baik. Saya percaya beberapa di antara dia pernah mengatakan ini kepada kamu. Kamu seperti sering mengingati dan masih mengingati sesuatu yang sudah berlalu mungkin 30, 40 tahun yang lalu. Dia merasakan begitu teruja dengan memori kamu. Kamu ini bukan orang yang pelupa. Nah, mungkin ada kalanya kamu cepat lupa, tetapi banyak perkara yang tidak kamu lupakan. Nah, ini membuatkan dia mendapat gambaran
Bukan saja mata kamu tajam, bukan saja kamu memiliki ketangkasan daripada intuisi kamu, tetapi memori kamu juga cukup baik. Dan dia juga perhatikan ya, kamu cukup rajin, tidak berputus asa. Bekerja keras, ingin mendapatkan hasil walaupun kamu sedar ya, mungkin sementara ke arah mendapat hasil itu merupakan proses yang panjang, kamu tetap bergerak maju ke depan. Ini membuatkan dia cukup terpesona dengan kamu. Kamu cukup rajin sekali. Bukan saja rajin ya, kamu cukup bertanggungjawab. Bukan saja ke atas diri kamu, tetapi mungkin ya kepada orang tua kamu, anak-anak kamu, keluarga kamu, orang-orang yang kamu sayangi. Jikalau kamu mulakan sesuatu, kamu juga akan akhiri sesuatu itu dengan baik. Nah, bukan seperti kebanyakan orang ya, pandai memulakan sebuah pekerjaan tetapi never follow through. Separuh jalan give up. Mungkin juga melakukan 3/4 journey ya, lepas tu lepaskan. Kamu tidak seperti itu. Di sini teman-teman, dia sangat menyukai ya sikap penasaran kamu. Kamu ini orang yang ingin belajar. Kamu sering bertanyakan soalan. Sudah berkali-kali dia perhatikannya, mungkin ketika berbual dengan kamu, ketika keluar makan minum dengan kamu, ada saja perkara yang kamu tidak jelas yang akan kamu tanya. Nah, di sini mungkin kamu usianya mungkin kamu lebih tua ataupun sepantaran dengan dia, tetapi kamu akan banyakkan soalan. Soalan-soalan yang mengarahkan kepada adding to your knowledge, menambahkan ilmu pengetahuan kamu. Kamu jenis orang yang cari tahu, bukan sahaja kepo, untuk menambahkan ilmu pengetahuan kamu. Kamu memberanikan diri walaupun mungkin soalan itu kelihatan kedengaran konyol, kamu tetap akan mengutarakan. Bagi mendapatkan pencerahan, penjelasan, ya, kamu orang yang cukup berani. Selain daripada ini ya, dia juga perhatikan ya, kamu orang yang cukup adil. Kamu tidak suka kepada sebuah ketidakadilan. Jikalau ada sesuatu yang berlaku tidak adil di sekeliling kamu, kamu akan cuba menegakkan keadilan itu, mungkin ya untuk ibu, ayah, keluarga kamu atau rakan-rakan kamu. Kamu tidak sukakan kekalahan, kamu tidak sukakan kepada sebuah ketidakadilan. You will fight for someone hanya untuk menegakkan keadilan itu. Dia cukup suka dengan sikap kamu yang walaupun agak berusia, tetapi kamu berjiwa muda. Ambil tahu, cari tahu, tidak duduk diam. Kamu bukan saja sebatas seperti kebanyakan orang ya, suka mengkritik tetapi tidak tahu memperbaiki dirinya sendiri. Kamu di sini both ways. Bukan saja mengkritik, kamu juga tahu bagaimana untuk memperbaiki diri kamu. Nah, sikap seperti ini memberikan dia seperti darah muda. Jikalau kalian berdua sama-sama sepantaran ya, dalam usia yang agak 40 plus, 50 ke atas, dia merasakan kamu memberikan dia sebuah gambaran seperti masing-masing berdarah muda. Nah, seperti itu. Ada sikap yang memperjuangkan sesuatu. Sikap seorang wira, itu yang kamu berikan kepada dia. Seperti bersemangat selalu. Maka ketika dia berada dengan kamu, dia cukup bersemangat, teruja, terpesona dengan tenaga kamu, teman-teman. Kamu cukup bertenaga. Ya, itu perkataan yang saya cari dari tadi. Walaupun ada yang usia sepantaran seperti saya, ya 50 ke atas dan sebagainya, tapi kamu cukup bertenaga. Ini membuatkan dia seperti secara tidak langsung menyuntik semangat ya kepada dirinya. Nah, begitu. Dia suka dengan sikap penasaran kamu. Dia suka dengan keberanian kamu. Nah, seperti itu. Nah, mungkin ya ada sebahagian daripada kamu di sini berdealing dengan seorang yang cukup muda, teman-teman. Sama ada sama usianya atau dia jauh lebih muda dari kamu ya. Dan sebahagian lain berdealing dengan seorang yang sepantaran atau lebih tua, seperti itu. Baik, teman-teman, di sini ada energy the moon. Oh, wow. Kamu tahu, teman-teman, mengapakah dia sangat teruja, terpesona dengan kamu? Kerana dia dapat menangkap sedikit sisi kamu yang malu-malu mahu. Sebenarnya kamu pandai menyembunyikan emosi kamu. Kamu bukan saja ego, tetapi kamu pandai menyembunyikan emosi kamu. Ketika kamu merindukan dia, ketika kamu sangat menginginkan dia, kamu menahan rasa. Kamu menyembunyikan semua itu dengan cara yang cukup profesional. Dia dapat menangkap ketika bertemu ya. Contohnya ketika bertemu, kamu meledak-ledak ya, seperti banyak yang ingin kamu ungkapkan. Mungkin juga kamu ingin menyentuh, memeluk dia. Tetapi kamu dapat menahan semua itu dengan sikap
penampilan yang cukup profesional. Dia dapat merasa kamu menahan diri, mengontrol perasaan kamu, mengontrol rasa rindu kamu. Nah, ini membuatkan dia merasakan begitu lucu ya, ketawa sendiri dalam hati. Dia mungkin akan ketawakan kamu di dalam hatinya atau senyum-senyum sendiri ya, kerana dia tahu sebenarnya perasaan ini vice versa. Tetapi kamu cenderung menahan, menyembunyikan perasaan. Kerana kamu mungkin juga ada perasaan insecure ya, tidak mahu berulang kali disakiti. Maka kamu melakukan watak ini, tidak begitu memperlihatkan siapakah kamu sebenarnya. Dalam diam teman-teman ya, saya dapat menangkap energi kamu berdua ini saling memimpikan satu sama lain. Nah, detik ini mungkin ada perubahan di hubungan kalian ya, tetapi yang membuatkan kamu mempertikaikan apakah dia masih tertarik kepada kamu, apakah dia masih teruja kepada kamu. Nah, orang ini juga sangat tertarik ya, kerana sisi kamu berbicara, sudah saya sebutkan tadi ya, perbualan yang menyambung, dan kamu tidak akan teragak-agak. Ketika kamu inginkan kejelasan, kamu lebih cenderung bersikap terus terang. Ada kalanya mungkin ada perkataan yang agak direct, tetapi dia lebih melihatkan kepada gambaran yang lebih luas ya, gambaran yang lebih besar, bahawa kamu ini sangat direct ketika berbicara. Jikalau ada sesuatu yang ingin kamu klarifikasikan, kamu akan terus pergi mencari dia dan kamu akan bertanyakan terus terang. Sikap seperti ini ya, membuatkan dia sangat menyukai kamu. Sikap tulus. Kamu menjadi diri kamu sendiri. Nah, di sini ada komunikasi yang cukup baik ya, saya lihat di antara kamu dengan dia. Dan mungkin detik ini ya, ada sedikit indikasi yang memperlihatkan ya, komunikasi yang semakin hari semakin slow, semakin perlahan, sehingga membuatkan salah satu dari kamu atau kedua-duanya memantau ya kalian ya di media sosial, mencari tahu, merasakan ada perubahan melalui perubahan terhadap komunikasi dalam hubungan ini yang mungkin ya semakin berkurangan. Nah, seperti itu ya, kita akan lihat lagi. Mengapakah dia begitu teruja, bersemangat sekali ketika hadirnya kamu? Teman-teman, mengapakah dia begitu bersemangat sekali ketika hadirnya kamu? Kerana hanya kamu dapat memahami emosi si dia. Nah, orang ini cukup moody sekali. Seperti seorang anak-anak kecil ya, kerana saya menarik energi fire sign ya, kuat di sini. Aries, Leo, Sagittarius. Ketika dia bertemu dengan kamu ya, ketika dia moody, dia tidak akan banyak berkata-kata. Nah, di sini kamu seperti ya dapat memahami si dia. Kamu juga akan menjaga batasan dan cuba mendiamkan diri, memperlihatkan keadaan bagaimana. Dia merasakan tidak ada orang yang dapat memahami si dia seperti kamu. Ketika dia bad mood, contohnya ya, moody, tidak ada orang yang dapat memahami jiwanya seperti kamu. Kamu cukup memahami kehendak dia. Dah ketika dia moody, kamu layan sahaja. Kamu anggap ini semua perkara biasa ya. Sehingga orang ini teman-teman ya tidak ada niat ataupun mood ya untuk melihatkan kepada orang lain. Orang ini teman-teman ya banyak being approached, dihampiri oleh lawan jenis yang lain melalui perbualan. Tetapi dia hanya seperti menjadi dirinya sendiri. Dia tidak akan bersikap segan silu ya. Jikalau dia tidak menyukai, dia akan mengutarakan itu, maka membuatkan dia mungkin ditinggalkan oleh orang lain. Nah, hanya kamu yang memahami si dia. Maka dia cukup terpesona dengan diri kamu. Kamu dapat mengimbangi dia dengan baik. Contohnya jikalau dia mempunyai jadual yang cukup sibuk, kamu juga dapat memahami dan mengimbangi ini. Saya merasakan orang ini cukup sibuk sekali ya. Banyak dihadapkan dengan pekerjaan dan perlu mengimbangi segala sesuatu itu dengan baik. Ya, di sini jelas terlihat ya, seperti saya katakan tadi, dari segi komunikasi di antara kalian ini mungkin ada yang berkurangan atau sudah lama tidak mengabari satu sama lain. Mungkin ada kata-kata sesuatu yang dia katakan atau yang kamu katakan yang mengecewakan kalian ya. Ada salah faham di sini, membuatkan the other person walk away. Sama ada dia yang walk away atau kamu yang walk away. Tetapi walau apapun yang terjadi di hubungan kalian, ini mengindikasikan dengan kuat ya, sehinggalah detik ini orang ini masih lagi begitu terpesona dengan kecantikan, dengan package kamu yang begitu lengkap di sini. Dia masih tertarik dengan kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkannya. Apakah rencana dia ke kamu dalam waktu dekat ini? Jikalau kalian sedang mungkin ya tidak berkomunikasi, mengurangkan komunikasi di antara satu sama lain.
Apakah yang akan dia lakukan kepada kamu dalam waktu dekat ini? Apakah dia akan memperbaiki komunikasi dan sebagainya? Nah, sebelum itu teman-teman, zodiak terkuat terbaca hari ini merupakan Virgo, Aries, Leo, Cancer, Capricorn. Leo cukup kuat ya. Aries, Leo, Sagittarius cukup kuat. Virgo juga kuat. Aquarius, Pisces, Gemini, dan juga ada kehadiran zodiak yang lain ya, seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Tetapi lebih ke arah Cancer, Scorpio teman-teman ya. Kita ada Pisces di sini ya, the Moon. Maksudnya teman-teman, 12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini ya. Kita akan cuba lihatkan rencana si dia. Apakah dia akan memperbaiki ya komunikasi di antara kalian yang semakin hari semakin dingin, ataupun mungkin ada salah faham yang perlu di-clearkan. Kunci. Wow, 3. Teman-teman, kalian ini ya ada spiritual connection di antara satu sama lain. Koneksi batin di antara kalian ini cukup kuat. Saya merasakan dia akan mencari cara untuk mendekati kamu. Tetapi entah mengapa ya, saya menangkap energi sama ada dia ataupun kamu yang masih stres. Seperti salah satu pihak ya tidak bersedia untuk berkomunikasi. Nah, ini adalah kendalanya. Tetapi saya merasakan dia akan mencari sebuah solusi untuk mendekati kamu kembali. Kerana di sini ada ketulusan dan kesetiaan daripada dia, tetapi sepertinya orang ini agak lurus dan dia tidak tahu cara untuk memujuk kamu. Dan dia merasakan untuk memujuk kamu itu ya bukan mudah teman-teman. Nah, mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang mungkin ya sukar dipujuk seperti itu. I don't know you guys. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Dan dia merasakan momen sekarang cukup stres sekali, maka dia perlu mencari cara, ataupun mungkin juga ada indikasi di sini ya. Ini mungkin bukan momen yang tepat untuk membanyakkan komunikasi, kerana mungkin salah satu dari kalian ya, sama ada kamu atau dia, kondisi kesihatannya tidak baik-baik saja, sedang tidak sihat, ataupun mungkin ada yang terbaring di katil ya, tidak dapat bergerak, terlalu sakit. Saya menangkap energi seorang yang cukup sakit, tak larat teman-teman ya, tidak mempunyai tenaga untuk bergerak. Nah, saya tidak tahu siapa ya, tetapi dalam hati orang yang sakit itu, sama ada kamu ataupun dia, cukup ingin berkomunikasi, memulakan sesuatu yang baru, tetapi tidak mempunyai tenaga untuk melanjutkan ini ya, untuk melaksanakan ini. Bottom of the deck ada whip teman-teman ya. Seperti ada tantangan di hubungan kalian, sesuatu yang disalahfahami, tetapi ketertarikan yang tetap ada di antara kamu dengan dia. Walaupun menyakiti, tetapi kamu tetap merasakan dia orang yang tepat di hati kamu. Dia juga merasakan masih begitu tertarik dengan kamu ya. Nah, kalian di sini agak lelah ya, kerana koneksi hubungan ini sering berulang-ulang. Nah, itu yang saya rasakan di sini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan daripada kad-kad pesan ini ya. Kata-kata cinta apakah yang dia sangat ingin ungkapkan ke kamu, tetapi mungkin merasakan momen tidak tepat, ataupun mungkin ada yang rasa malu seperti itu ya. Kita cuba lihatkan apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini melalui pembacaan hari ini, melalui kata-katanya. Seseorang yang cukup teruja, cukup tertarik, cukup terpesona dengan kamu. I can be myself with you. Orang yang cukup nyaman dengan kamu. Nah, maka orang ini bukan saja terpesona, teruja dengan kamu, tetapi dia dapat menjadi dirinya sendiri. Nah, ini cukup penting teman-teman ya. Being yourself. Bukan mudah untuk menjadi diri kita sendiri ya ketika berdampingan dengan orang yang kita cintai. Tetapi jikalau kita dapat menjadi diri kita sendiri, itu pelengkapnya. I compare others to you. Dia sering membuat perbandingan ya di antara kamu dengan orang lain. Nah, ini yang menjadikan Four of Cups tadi ya. Ketika membuatkan perbandingan ini, tidak ada seorang pun yang dapat dibandingkan dengan diri kamu. I want you so badly. Sebenarnya ketertarikan ini vice versa. Tetapi mungkin dia tidak memperlihatkan ya keinginan ini kepada kamu. Ada kalanya kamu juga cukup pandai ya mengontrol, memendam perasaan kamu terhadap si dia. Kalian berdua ini seperti mirroring ya. Ada kalanya dia juga turut memendamkan hasrat hatinya kepada kamu.
tidak mahu terlalu memperlihatkan yang dia sangat menginginkan kamu seperti itu ya. Kalian berdua melakukan perkara yang sama. Nah, kita akan lihat lagi. We don't share the same value. Ada kalanya ya teman-teman ya, ini perlu diutarakan ya. Mungkin kalian berdua seperti saya sebutkan tadi, mempunyai dunia yang cukup berbeza. Nah, mungkin ada perbezaan agama, budaya, status dan sebagainya. I daydream about a life with you. Dia sering mengimajinasikan ya, kehidupannya bersama-sama dengan kamu. Bernikah dengan kamu, mempunyai keluarga dengan kamu, memiliki anak dengan kamu. Seperti itu ya. Kita lihat kat terakhir, I don't want to let you go. Sebenarnya dia tidak mahu melepaskan kamu. Dia tidak mahu menghindar ya, menjauhkan dirinya dari kamu, tetapi mungkin ada sesuatu yang memaksa hubungan ini. Seperti itu. I have trouble with intimacy. Nah, orang ini mempunyai self-insecurity. Ketika dia rapat dengan kamu, dia sangat malu. Dia mungkin ada masalah dengan keintiman, teman-teman ya. Dia ada masalah dengan keintiman yang membuatkan dia menjadi tidak yakin, tidak percaya diri ya. Tetapi dia sedar kamu begitu jatuh cinta dengan dirinya. Sebenarnya walaupun dia memiliki masalah dengan intimacy, tetapi dia cukup teruja, tertarik dengan kamu. Now, what to do with this? Dia tidak tahu apa yang perlu ataupun yang harus dilakukan. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada beberapa initial yang hadir dalam pembacaan kali ini ya. Saya tidak akan ambil banyak initial teman-teman ya. Saya hanya akan ambil beberapa sahaja. Baik teman-teman, di sini ada huruf B Bravo, N Norway, A Alpha, V Victor, I India, D Delta, X X-ray, F Foxtrot, R Romeo, dan huruf U Uniform. Saya tidak tergerak lagi ya untuk mengambil initial. Ini saja untuk kali ini teman-teman ya. B N A V I D X F R U. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk bacaan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Always keep your spirit up and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.